السلام عليكم اساتذه، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. المهم كما وعدتكم دابا غنكمل معكم التصحيح ديال الامتحانات القدام. دابا غنخدموا التصحيح ديال اكزام 2009. ما تنساوش الا كنتو اول مره كتشوفوا القناه ديالي، ما تنساوش ديروا ابوني، تفعلوا الجرس وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم باش هكا تعمل فائده ولكم الاجر. دونك بالنسبه لي زيكزيرسيس راه ما غنديرش التصحيح ديالهم يكونوا مستفين. حاولوا تخدموا ليكزام وعاد تلقوا الفيديو ديالي وتمشيو كل كيسيون تصحوها، حيت كاين الوقت ضيق، دونك غياخد مني الوقت بزاف الا درت داكشي مرتب. دونك واحد الأ بلي كوشي، بلي كوشي كار، حيت عندك كنلقاو لي كوش كيتعاودوا اس دي اش اس HSDH. Donc on a les couches S, D ou H qui se répètent. B, c'est une faille inverse car on marque la présence des plis, ce qui signifie qu'il y en a dans une zone où on a des forces compressives. 4, plissement des couches, puis le recoupement qui a donné le granit puis la faille. Donc d'abord غادي ندوزو لكيسيون وحده اخرى في هذا الاكزام. Examen 2009 كما ديما. Exercice 4, c'est une granite anatexique car on marque la présence du schiste, puis une zone Z, puis microgranite, puis granite. Donc l'argile est transformée en schiste par métamorphisme, puis en micaschiste, puis en gneiss lorsqu'il atteint la limite du transformation, c'est-à-dire du métamorphisme. Il va se transformer en granit anatexique. 3A, la présence du microgranite est due à la solidification moyen du magma granitique. Donc le microgranite, il est issu par le même magma du granit. Seulement dans cette roche on trouve des cristaux qui est un peu de petite taille. Donc cette roche provient du schiste qui est subi une métamorphisme, est transformé en micaschiste, puis en gneiss, puis migmatite, puis en magma granitique qui va subir un refroidissement moyen qui donne une microgranite avec des cristaux petits par rapport le granit. Schéma du granit المهم تتقلبوا عليه، راه عندي في شي كتاب ديال الثامنه. داكشي علاش دابا ما درتها لكمش. دابا غادي ندوزو لكيسيون وحده اخرى في هذا ليكزام. اسمحوا لي. المهم قال لك exercice 3 4 menaçant la sécurité alimentaire et les équilibres écologiques marins, donc des équilibres de la nature. Ça veut dire question اللي كاينه هنا. دونك غندوزو لكيسيون وحده اخرى. exercice 2 phénomène de هادو راه ديجا خدمتهم معكم في الفيجيتال. phénomène de fécondation cystogamie, le cycle chromosomique de la spirogyre. La spirogyre se présente sous forme de filaments pluricellulaires. Les filaments de sexes opposés peuvent s'appareiller et former des pentes de fécondation. Le contenu cytoplasmique de la cellule femelle et fusionne avec son contenu les deux noyaux des deux cellules s'unissent et donne naissance à un zygote diploïde qui entre en vie ralentie. Lorsque les conditions de vie deviennent favorables, l'œuf s'active et subit une méiose pour donner 4 noyaux haploïdes, dont 3 dégénèrent. La cellule restante est une zygospore haploïde qui germe pour
donner un nouveau filament. Donc, 3 spirogyra, mauvaises conditions environnementales. عندنا أول حاجة le rapprochement de 2 filaments qui est le contenu d'une cellule passe dans l'autre. تاني حاجة masse cytoplasmique à 2 noyaux, fusion des 2 noyaux. ثالث حاجة zygote qui s'entoure d'une paroi épaisse, forme de résistance, retour à bonnes conditions environnementales. عندك أول حاجة la germination du zygote, méiose. عندك تاني حاجة 4 noyaux haploïdes qui يعطيونا 3 dégénères. رابع plutôt troisième ثالث حاجة un nouveau filament haploïde. Remarque en eau douce égale cycle de dessèchement. عندك le cycle monogénétique haplophasique, exemple Spirogyra chlorophycée. المهم ان هنايا الجاميتوفيت تيكون عنده ان خلاص كما تنعرفوا. وقعت لينا لا فيكونداسيون سميتها سيستوغامي يعني قنطره بحال القنطره كتعطينا زيغوت. هذاك الزيغوت اللي هو سبوروفيت تيكون عنده 2 زين من بعد كيوقع ليه الميوز صافي وتيعطينا داك الجاميتوفيت. دونك دابا غادي ندوزو لكيسيون وحده اخرى في ليكزام 2009. هذه اخر كيسيون اكزرسيس 1. المهم اكزرسيس 1. سمحوا لي راه تحيد لي الفلاش التليفون يطفى حيت من الصباح وانا كنسجل لكم. غنحاولوا نكملوا بعدا هذا باش نحطوا لكم اكزرسيس 1 فيكونداسيون بلوتو اف ا شنو سميت هذيك لا كريبتوغامي و لا autophagie اسمحوا لي autophagie FA autophagie FB hétérophagie. Hétérophagie, les substances exogènes pénètrent dans la cellule par phénomène d'endocytose. Il se forme une vésicule dans la membrane et issue de la membrane plasmique appelée phagosomie. عندك les membranes du lysosome primaire et du phagosome fusionnent pour donner un lysosome secondaire. C'est dans ce lysosome qu'il y a lieu la digestion du matériel exogène par les hydrolases acides. Ensuite, il se transforme encore résiduel. دونك هكا غادي نكونوا سالينا الكوريجي ديال ليكزام 2009. ما تنساوش ديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش هكا يوصلكم اي جديد وبارطاجيو الفورماسيون مع اصحابكم. وخليو لي دي كومونتير. لي زيكزام راه كاينين محطوطين في الجروب ديال تيليجرام صافي في الجروب سواء ديال لي دوكيومون سواء اللي تنهضروا فيه. وبون كوراج.